Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya. Kita lanjut mancing lagi guys ya. Oke Mas Bro, ini teman saya 2 orang sedang menguras-nguras lubang. Entah lubang janda, entah lubang si kawan ya. Mari kita. Alah, macam mana kau babi? Oke guys, kali ini kita dapat kebut. Ya besar sekali guys. Lumayan. Pertama kita dapat apa ini? Atau awal ya. Guys, pokok bebe guys. Guys, cocok tau. Bisa-bisa ini tak boleh dimakan nih. Wah. Oke, Mas Bro. Kali ini makan lagi. Oke guys, walaupun keadaan sedang hujan, kita tetap semangat. Mudah-mudahan kali ini dapat yang besar lagi. Oke teman-teman, video kita kali ini sampai di sini saja dulu. Dikarenakan sudah larut malam, hujan pun
1 kilo lah, lebih mungkin. Oke, sampai di sini saja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.